Hai baya borok phung kaham jotono no obo norok nukhan saiman khana obo wngkha IGM obo tabok time ongya phano saro 6 ta hai ongjak phungai siri siri norok no ang asuk ani channel o 3-4 ta video short film tui phaimani o sapta tai phainai sapta hayakhe ba taboni week tai bwskang ni week o norok bagui ang tubui phaimanglaka tamo khe ang IGM o laisaima tongo ani mwnai hayakhe ani abang sijarangmani bagui ang busy o tongo tabok phungai siri siri ang thangui tongo motor stand hasing tabok ongya phano saro 6 ta hai time kai tongo nugui mankha norok obo Sukuntola road location tabok khe sugoikha Kamanchumni gana o sugoikha phungai siri siri borok kwrui ko saro 6 ta ni bagui nugui mankha norok nakar sana norok no ang nogo thaka hwnkhe ani short film haini hai norok nugui mankhinai taboso jorale ang norok no phunugui maya wngkha yang lama suja hwnkhe Noyongma museum chini Tripura ni yang suja tui thango aswk no hambai.